Hello. Atahmâ he July nei 9 nata nei 6-na nei he, Reverend Sama Chaiza he khizaw rinana tawhta, pâ lâta, Pangô khihpi lâta maniah vaw pie fai hana vâ tawhta kô kha a vaw tleina nei châ ta, keimo chhôhkha za châ ta, eima vaw thie rei lei pachaina nei ta a vaw châ. Khatala awnanopa a raihria chakao lâpa mepha reih châ zydua nata, khih a sa lâpa khinô khipaw zydua ta nata, awnanopa nôpaw nô zydua ta chhao châ sy. Cha hleikhô ta, râh lai ta lâta vaw ypa, US châ sy, OB ta Australia liata, nâ tao nâ lâpa, mepha reih châ nata phanô chhôhkha zydua châ sy, râh hrei lâta vaw ypa, phanô reina, meiza ama vaw reih khai thei lei chhao ta, a pho ta a châpa nata, a tu pho ta châpa za, ama pupa nô ta châpa za, ama nô lâta vaw châpa nô za, nama zydua chô lâ liata, a paw châta hmei pha nama vaw taona vâ, a bao a ngiana liata, a châ lei tlâ leina liata, nama vaw di chhona nata nama vaw tao khina zydua ta kha, a bie Khazoh ta nama tao phana lâ ma cha, keimo chhôhkha ta ama cha tao khi thei pi a y leipa chhao ta, a bie Khazohpa ta hmei thlu thlâh tyhpa chata, a lie za ta byhnâ cha pie bie mawh ei sy tahpa he atahmâ lâ liana he ta, a phanô chhôhkha zydua ta nata, mepha reih châ zydua ta nata awnanopa, a châ lâpa zydua ta y lô ta ei chi ta, nama hmiakô ta liata, khizaw kô ki liata pahrâpa zydua chô ta liana he ta lâna bie chypa ta he châ ta, a vaw reikhei ngâsâpa he a vaw châ bie châ la ngâsâ ei.